Kardom lo, alangliphan sitame kechengsi nangli chethanji ma pini dak kopi apotsi pini laso ok kephru mate kepado pon? Pini kechengsi alamthe ke lapu-an lo, nelitum Umna Rong Ronghang alongri habe do-an, Purtimen do-an, achong asar do-an pensi nelitum arnisi ako kachingki kachingvai do. Kalang. Lo ter pupo ahut, lasa ahut, nelitum chingki chingvai lo. Ningkan sek angbong pen nini ot labangso kachiti aphansi apor papan jangmi pangdak pen. Tarik 5 arni le, nelitum ok phru na pusi, kalang, nelitum chingki chingvai do. Pen pini alangli sar Mensing Teron aphansi pachepeng pu banta bahut alangliphansi apelo po. Kalang. Lapen nelitum lam along tu pen aphi te hiru chokpo, thengpo, lasa hiru alam kedat lo nang ke rat atum beng armi si pachuri. Kalang. Lapen neli pen nangkarju thi nanglitum aphan, laso hiru chington lasi konat an mane rong an pensi chetong laso hiru chington mane nelitum? Rong Ronghang alongri ke rong, longri si. Longri si arat achong asar bang pharo isi bak arong asar do. Cha halabangso arong asar atum pensi nelitum chingki chingvai pensi hiru pan apor te banang, pan apor pensi lamthe birta rong tin ta nelitum birta pelipe. Pelipe, kalang. Pelipe pensi hiru ta patu an toy lo. Lasi non nanglitum dak chington lal ma kadokave sitame? Chington lo, van ta van lo. Van van di. Don epam. Don epam di, kalang. Lasi non ko-an apor exactly a-time abang puthek thilang ke di? Exactly mane nelitum non baji 12 ra chiti abang ke hiru kipu. Kalang di. Acha, lalo. Choro lo, alangliphan sitame an nangpachinidun thekpo lasi pu kaprek kehai atum pen sitame arjupon thu lonang lapen alangliphan sitame choro lo, kardom lo lapen nangliphan sitame nangkarjuponpo pini la ok kephru pado, lake nanglitum sitame aningkanvang sitame laso arni lo ma mate arni kaprek kaprek arni tame son pado dolo ma? Lason arni thekthe nelitum. Arni abang thekthe di. Aru la non son honibar pulo. Jangmipo chiklo nangpo di kechengsi. Kechengsi si nelitum Umna Rong Ronghang pen abang ke. Kalang. Ok pu so arni thekthe. Kalang. Lasi pini abang ke nangtum pini puji ma laso ok kephru along kepado lapen dak rat aphan sitame penang an kebi kethe atum sitame pini nangchetong do. Lasi lason mo penang atum kachere pini jat lahai mate pini karkli chuphi pen kopine pachiniponji ma nanglitum katheklong ateng pen? Ahormu abang ke karkli kapijo abang ta mesen henone. Sita non abang itum ma sorkar atum abang la sangti kiphur abang pidetlo. Oh, kalang, kalang. Amat la sangti kiphur atum abang ta nang ta chonam tangdetlo apot. Nama sangti kedo adim an kiphur et amat adim abang arnuk pikpik. Arnuk pikpik lo. Lasi, kalang, la nangkedun atum an abang ta asapso kedo kedam abang ke chere chet nangpo. Kalang. Lapu anchot nang. Anchot nang. Akesung abang jata. Lapen pini bomun mukan along pini kethanpon thang ke ave ke? Ave, mepik. Mepik di. Mukan mepik. Kalang, kalang. Guys, finally जहाँ पर आज जो है इस फेस्टिवल जो रखा जा रहा है, तो यहाँ पर एक कार्बी लोगों का बड़ा जो होता है, तो ये हम लोग का हाबे और गाँवबुढ़ा होता है गाँव का, तो इन लोग के परमिशन लेकर ही ये सब फेस्टिवल जो है किया जाता है। तो इसीलिए अभी यहाँ पर वो लोग पूरा इकट्ठा होके तो यहाँ पर कुछ नियम किया जाएगा, इसके बाद ही ये जो फेस्टिवल यानी कि ये जो फिशिंग फेस्टिवल है तो स्टार्ट करने वाले। तो अभी आप सबको दिखाने वाला हूँ इस फेस्टिवल के क्या क्या rules and regulation यहाँ पर कुछ बताया जाएगा। तो इन लोग से पूछता हूँ, जानकारी लेता हूँ एक दो, जितना सकते हैं आप सबको भी दिखाएंगे और जानकारी भी लेंगे। तो क्या होता है अभी थोड़ा देर के बाद होने वाला ये वाला, तो तभी आप सबको दिखाएंगे। तो चलिए वेट करना है थोड़ा सा, इसके बाद मिलता है आप सबको। तो उन लोग से थोड़ा सा जानकारी लेता है। ये देखो। Kardom, kardom, nanglitum sitame non ko-an angdeng pen mate ko-an apor pensi pangcheng ponpo laso pini dak ok kephru? Jala pu nelitum aheri akong do. Ahet do. Pu ne ha? Pu ma. Pu. Kardom lo, alangliphan sitame kechengsi nangli chethanji ma pini dak kopi apotsi pini laso ok kephru mate kepado pon? Pini kechengsi alamthe ke lapu-an lo, nelitum Umna Rong Ronghang alongri habe do-an, Purtimen do-an, achong asar do-an pensi nelitum arnisi ako kachingki kachingvai do. Kalang. Lo ter pupo ahut, lasa ahut, nelitum chingki chingvai lo. Ningkan sek angbong pen nini ot labangso kachiti aphansi apor papan jangmi pangdak pen. Tarik 5 arni le, itum ok phru na pusi, kalang, nelitum chingki chingvai do. Pen pini alangli sar Mensing Teron aphansi pachepeng pu banta bahut alangliphansi apelo po. Kalang. Lapen nelitum lam along tu pen aphi te hiru chokpo, thengpo, lasa hiru alam kedat lo nang ke rat atum beng armi si pachuri. Kalang. Lapen neli pen nangkarju thi nanglitum aphan, laso hiru chington lasi konat an mane rong an pensi chetong laso hiru chington mane nangtum? Umna Rong Ronghang alongri ke rong, longri si. Longri si. Longri si arat achong asar bang pharo isi bak arong asar do. Cha halabangso arong asar atum pensi nelitum chingki chingvai pensi hiru pan apor te banang, pan apor pensi lamthe birta rong tin ta nelitum birta pelipe. Pelipe, kalang. Pelipe pensi hiru ta patu an toy lo. Lasi non nanglitum dak chington lal ma kadokave sitame? Chingtonlo, van ta vanlo. Van dam di. Don epam. Don epam. Don epam di, kalang. Lasi non ko-an apor exactly a-time abang pu thekthe lang ke di? Exactly mane nelitum non baji 12 ra chiti abang ke hi kipu. Kalang di. Acha, lalo. Chorolo, alangliphan sitame an nangpachinidun thekpo lasi pu kaprek kehai atum pen sitame arjupon thu lonang lapen alangliphan sitame chorolo, kardomlo lapen nangliphan sitame nangkarjuponpo pini la. Ok kiphru pedo, lake nanglitum sitame aningkanvang sitame laso arni lo ma mate arni kaprek kaprek arni tame son pedo dolo ma? Lason arni thikthe nelitum. Arni abang thikthe di. Aru la hon non son honibar pulo. Jangmipo chiklo nangpo di kechengsi. Kechengsi si nelitum un orang long han pen nangke. Kalang. Ok kiphru arni thikthe. Kalang. Lasi pini abang ke nangtum pini puji ma laso ok kiphru along kepedo lapen dak rat aphan sitame penang an kebi kethe atum sitame penang chetong do. Lasi lason mo penang atum kachere pini jat lahai mate pini karkli chuphi pen ko pini pachiniponji ma nanglitum katheklong ateng pen? Ahormu abang ke karkli kaphejo abang ta mesen henone. Sita non abang itum asorkar atum abang la sangti kiphur abang pidetlo. Oh, kalang, kalang. Amat la sangti kiphur atum abang ta nang ta chonam tangdetlo apot. Nama sangti kedo adim an kiphur et amat adim abang arnuk pikpik. Arnuk pikpiklo. Lasi la nangkedun atum an abang ta asapso kedo kedam abang ke chere chet nangpo. Kalang. Lapu anchot nang. Anchot nang di. Akesung abang ajat ta. Lapen pini Vomut Mukan along pini kethanpon thang ke ave ke? Ave, mepik. Mepik di. Mukan mepik. Kalang, kalang. Lalo. Chorolo, alangli sitame an pachiniponpilo. Lapen ke nanglitum pini ningjepon thulang ma? To, kardom. Neli ningje abang ke, neli ke, neli men ke Khonsing Timung, Longri Amutia, Umnarong Longri along Mutia. Kalang. Nelitum si mane Umnarong alongri ke non ason ok kiphru pu ateng itum si ri tani abang. Kalang, kalang. Arong tin kedam ni atum lo. Kalang. Sitame kethan kanglo si arong tin sitame hiru, arong gaonbura lampo, me katung hiru pang van nangpo, pen gaonbura atum ke sangtum hormai van nangpo. Van nangpo. Laso alam le he. Kalang. Lasi hormai sangtum pen hiru ipam van nangpo. Si nelitum neli abang ke Mutia, la nelitum ke hiru keter nangji abang lo. Pachethang nangji abang lo. Kalang. Hiru ke pevan nangji atum lo. Si klemlo, damlo, sitame pini apor nangle athema nelitum ke ok kiphru ke Umnarong alongri ke athema Jangmipo tarik 1 pen ko-an arni ne honibar puriji. Tarik 6 purilok ta purilok. Kalang, kalang. Tarik 2 ta purilok, purilok. Sita la arni, arni. Khas honibar si nelitum ke. Acha, kechengsi ahonibar abang di. Acha, acha. Kechengsi ahonibar lote nelitum laso arni si Umnarong pedopo. Ronghang ke dak Inghin Abi ke ok kiphru lo. Oh, alam he, lasi Inghin Abi pu di la ba? Inghin Abi. Kalang, kalang. Ya, lasi nelitum arubuk Inghin, Umnarong arubuk Inghin Abi lo. Lapen rat atum aphan kachiningri alam abang ke lasi neli ke Mutia chon mane neli ke hiru ter dam chon mati di. Kalang, kalang. Mane arong tin si dam chon mati di. Amika tin si hiru phuri mati di. La hiru ko-an ke van ke vanvek la arong gaonbura abang si risk lo. Kalang, kalang. Hormai sangtum ke abang arong gaonbura abang si risk lo. Kalang. Lasi pini nangchetongdunlo. Lasi ni chorolo de. Chorolo, alangliphan sitame. Pu alangli pen sitame asapso ethe thini than pachiniponji ma? Neli ke Umnarong Ronghang Purtimen lo. Kalang, kalang. Purtimen, Bikrom Kro Purtimen lo. Sita non abang ke pulo alang pen along ke la sangti kiphur adim arnuk o do. Lasi la abang ke pu longri habe atum abang ke pini kong habe atum abang si pahemphu pen atum abang ke la hala safety apot abang kahinglo. Kalang, kalang. La sangti laso akarnuk akarnuk an kehing ajo an abang ke damdedet si kemeji. Damdedet si kemelo. Kalang, kalang. Labang lo pachini kangtung abang ke. Kalang. Ahokpet ke lalo, kenangsot alam lo labang ke alangli sitame mepik alam si thanponlo, japonlo rat aphan sitame, lason kehing chen adim abang ke kehathedet mate damdedet si kenangsot di. Tak abang ke damdedet si athema alang ta langpi pinak. Langpi pinak kalang. Karbi atum, Karbi langpi pinak mati. Kalang, kalang. Alang ta khili aboi thiu. Anke la karnuk along pote kacharting na dokok thai jat hai, mat labang ke la safety bel kalogai diman ke damdedet si kemelo. Kalang. Aswat pu ararai churi nangpo. Lan. Kalang ma chorolo pen pu. Neli men. Sitame thanpo, neli men Bronson Senar. Kalang. Neli ta mo alangli thanlo longri Mutiar lo. Itum arpu isi avelo. Kalang lo. Alangli koson ma kethan neli laso ateng thanpo, nelitum ke longri habe atum birta pangdak loge loge pen heru abirta kipi nangji atum lo birta heru rubo, pele, heru pangdon, rupam pangdon atum lo. Lapen rupam pangdon komat ma arong pen ma hiru nangkele, komat ma arong pen hormai nangkele, komat ma arong pen ma sangtum nangkele. Ilitum reception laso ke la, receive, kelang. Arpu lo nang, atumlo. Oh, kelang. Lapen lahai ta chelang nangpo he, nana ma lang karnuk, nana ma kangdai, lahai safety, nana ma kebi nang ke la mutiar atum ta adai tu dolo. Kelang lo. Ili pan si than ik. To, choro lo, alanglitum aphan sitame, pan lam jume mane nangkethan pon, mate rat aphan pachini ponpo. Kadokave aphan sitame choro lo neli ahin pen sitame. Di. Anjo, dolang, nangchetongdun de lapen pu, nangchetongdun pini ok iphru atum sitame penang an, mane heloving, heloving pen sitame nangchetongdun atum dolo. Lapen nanglitum sitame than phri tha konat pen ne ho nangtum nangchetongdun. Longbui Ronghang arong pen. Longkram pen di, pen pu. Langmet Phura arong pen pu ke. Kalang lo. Pu Langchimar pen ada ya. Hamren pen ada ya. Alangli hello pik de Hamren pen. Oh, kalang. Langmet, mane rong asar, adun alo ari subasa lo. Kalang. Rupam mate hiru sangtum hormai pen chenglok kepang ni pulo. Ilitum van ikjap lo, chetong ikjap lo. Chetong ikjap lo, lo, mesen lo. Choro lo, alanglitum sitame heloving, heloving pen sitame kaprek kaprek adim mate along pen sitame vang pen dak pini Karbi Langpi ok iphru along sitame nangchetongdun lo lapen ke penang an aphai sitame thekmon long pon dolo lapen ke non alamso pen aphi lote laso ok iphru abang pedo ponpo lapen ke di nangtum aphan sitame nangpaklang ponpo ke-un an ke lasi pini abang ke arve sitame di, jang angring do ke do yo sitame koson ne non ko abang di lapen aroi sitame lang thepik si thekpon long lapen ok sitame longponpikji pusi neli sitame ning chethepon alang abang ke kompik thepik anjo lapen dak non abang hiru sitame, dak pu kethik ponbom lo lahai ke yo. Non alamso pen aphi lote laso hiru sitame ketheng mate kenim sitame pedo ponpo lapen a video along sitame nangtum aphan nangpaklang ponpo lapen a video kecheng pen kejor nang nangtum aphan sitame paklang ponpo pini Langpi ok iphru along kechengsi peningkan abang, kechengsi pini ok iphru lo lake, April, tarik 5 arni lo pini lasi kiphru along sitame nangtum aphan nangpaklang ponpo lasi nanglangdun ma video lo.